Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эфирта хыпарсен тишкерӗвӗ. Иртсе пыракан эрнери чи паллӑ ӗҫ-пуҫа аса илетпӗр. Иртнӗ кӗҫнерникун ҫӗршывшӑн питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулӑм пулса иртрӗ. Мускавра Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин хамӑр ҫӗршыври тата чикӗ леш енчен килнӗ журналистсемпе тӗл пулчӗ. 2001 ҫултанпа ку шучӗпе илсен 13-мӗш анлӑ пресс-конференци. Владимир Путин ирттерекен пресс-конференцире эпӗ хам пӗрремӗш хут 2008-мӗш ҫулта пулсаччӗ. Тӗрлӗ регионтан килнӗ журналистсен савӑнӑҫӗ халӗ те асрах. Ҫӗршыв ертӳҫине ҫапла тӳрремӗн ыйту парас шанчӑк унччен пирӗн пӗрин те пулман-ҫке-ха. Президентпа куҫа-куҫӑн тӗл пулни ӗҫтешсене ҫулсем иртсен те хавхалантарса тӑрать. Кӑҫалхи пресс-конференци пирки калас пулсан, вӑл яланхиллех нумай енлӗ пулчӗ. Тӗнче шайӗнчи ыйтусемпе калаҫнӑ май Владимир Путин кашни ҫынна куллен шутлаттаракан япаласем пирки уҫӑмлӑн, тӗплӗн, чунтан каларӗ. Татса паман ыйтусем, паллах, ҫук мар. 5 ҫул каялла май уйӑхӗнче халӑх пурнӑҫне лайӑхлатас тесе кӑларнӑ хушусем президент калашле 90% таран пурнӑҫланнӑ. Чӑн малтан бюджет тытӑмӗнче тӑрӑшакансен шалӑвӗ ӳснине, ҫынсене юхӑннӑ ҫуртсенчен куҫарнине палӑртмалла. Мускавпа регионсен экономика хутшӑнӑвӗнчи ҫӗнӗлӗхсене наци республикисенче тӑван тата патшалӑх чӗлхисене вӗрентес ыйтӑва уҫӑмлатрӗ Владимир Путин. Ҫынсене наци чӗлхисене вӗрентме пур майсем те туса памалла, тӗрлӗ чӗлхелӗх Раҫҫей пуянлӑхӗ. Кӑҫалхи пресс-конференцие нихҫанхинчен те нумайрах журналист килсе ҫитнӗ. Вӗсен йышӗ 1600 ытла. Ҫав шутра Чӑваш Ен наци телевиденийӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те. Малалла сӑмах Елизавета Зайцева корреспондента. Кунта килнисенчен кашниех ҫӗршыв ертӳҫипе тӳрремӗн калаҫма ӗмӗтленет. Анчах пин ытла ҫын хушшинче ҫакна тума ҫӑмӑлах мар. Ҫавӑнпа та пӗрисем тумпа, теприсем ятарлӑ плакатсемпе уйрӑлса тӑма тӑрӑшаҫҫӗ. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакансем ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑхри, экономикӑпа социаллӑ тытӑмри, медицинӑри тата вӗренӳри йывӑрлӑхсем пирки пӗлтерчӗҫ, вӗсене татса пама ыйтрӗҫ. Пресс-конференцире шалти политикӑна та тишкерчӗҫ. Раҫҫей Президенчӗн ҫу уйӑхӗнчи хушӑвӗсем мӗнле пурнӑҫланнине, налук тытӑмӗнчи улшӑнусем, регионсен парӑмӗсене реструктуризацилесси ку ыйтусен пӗр пайӗ кӑна-ха. Ҫӗршыври демографи лару-тӑрӑвӗ лайӑх енне улшӑнмалла. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин панӑ сӗнӳсем ҫуралакансен йышне ӳстерме тивӗҫ. Малашне ҫемьере пӗрремӗш ача ҫуралсан та патшалӑх пулӑшу парӗ. Ача амӑш капиталне тата 4 ҫула тӑсасси, ҫемьесене иккӗмӗш тата виҫҫӗмӗш ача ҫуралсан ипотека кредичӗн процент виҫине чакарасси ҫуралакансен йышне ӳстерме тивӗҫ. Ҫак тӗллевсене пурнӑҫа кӗртме 2018, 2020 ҫулсенче 500 миллиард тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ҫитес ҫул Раҫҫей Президентне суйлатпӑр. Владимир Путин 2018 ҫулхи суйлава хутшӑнассине пӗлтернӗ. Халӗ шӑпах суйлав умӗнхи программа хатӗрлени пирки каларӗ. Эрне кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Галина Титарчук, Александр Петров. Раҫҫей Президенчӗн 2012 ҫулхи ҫу уйӑхӗнчи хушӑвӗсем республикӑра мӗнле пурнӑҫланнине Чӑваш Ен Правительствин ларӑвӗнче тишкерчӗҫ. Калаҫу тӗпрен илсен бюджет тытӑмӗнче ӗҫлекенсен шалӑвне малалла та ӳстересси пирки пулчӗ. Республикӑра вӗрентекенсен вӑтам ӗҫ укҫи 21 пин те 600 тенкӗпе танлашать. Тухтӑрсем 35 пин тенкӗ, культура тытӑмӗнче ӗҫлекенсем 18 пине яхӑн илеҫҫӗ. Ҫитес ҫул бюджет тытӑмӗнче ӗҫлекенсен шалӑвӗ татах ӳсмелле. Учительсен вӑтам ӗҫ укҫи 24 пин тенкӗ, тухтӑрсен 48 пин тенкӗ, культурӑра ӗҫлекенсен 24 пине ҫитмелле. Ҫакна та аса илтерер, бюджет тытӑмӗнче ӗҫлекенсен вӑтам ӗҫ укҫи регионти экономикӑри вӑтам ӗҫ укҫинчен сахал пулмалла мар. Кӑҫал Владимир Путинӑн хушӑвӗсене пурнӑҫлама Чӑваш Ене 8 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ пулсан, ҫитес ҫул ҫак тӗллевлӗ укҫа 9 миллиард тенкӗпе танлашӗ. Мускавра ҫӗршыври экологи ҫулталӑкне пӗтӗмлетсе «Экотех» ятпа халӑхсен хушшинчи курав иртрӗ. Унта хутшӑннӑ Чӑваш Ен делегацине республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пычӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ шӗкӗр хутаран хыпарлать. Экотех курава экологипе ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтусене сӳтсе явма Раҫҫейри тата тӗнчери наукӑпа бизнес пӗрлешӗвӗсен ертӳҫисем, тавралӑха сыхлассипе тимлекен организаци ӗҫченӗсем пуҫтарӑннӑ. Курав кӑҫалхипе иккӗмӗш хут иртет. Форумра Раҫҫейри ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗпе экологи министерстви, Раҫҫейри ҫут ҫанталӑка сыхлакан тытӑм, Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗ, Шупашкарти Химпром предприяти пӗрле ӗҫлесси пирки калаҫса татӑлчӗҫ. Килӗшӳ хутне алӑ пусни региона тата та ытларах инвестици хывма пулӑшать, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Экологи ҫулталӑкӗнче Химпром пӗрлешӳ 2017-2020 ҫулсенче тумалли ӗҫ йӗркине йышӑннӑ. Объектсене пурнӑҫа кӗртме 670 миллион тенкӗ инвестици хывнӑ. Тӗлпулӑва пухӑннисем Чӑваш Ене ырларӗҫ. Экологи йывӑрлӑхӗсене вырӑнти влаҫ органӗсем лайӑх тимлесе тӑнине каларӗҫ. Химпром предприяти хӑй ҫине яваплӑх илет. Сывлӑша тасатма, тӑпрана пахалатма, шывсене упрама тӗллев лартать. Республикӑра ҫутҫанталӑка упрассипе ҫыхӑннӑ ытти пысӑк ӗҫсем те пурнӑҫланаҫҫӗ. Питукассинчи ҫӳп-ҫап куписене сиенсӗрлетеҫҫӗ, хытӑ каяшсем тирпейлекен полигон тӑваҫҫӗ, тӗп хулари водоканал предприятире юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Таса мар шыва биологи мелӗпе тасатакан станци те ҫӗршыври чи ӑнӑҫлӑ инвестици проекчӗсенчен пӗри. Тасалӑх, сывлӑх никӗсӗ. Республикӑра экологи акцийӗсем, субботниксем тӑтӑшах иртеҫҫӗ. Ырӑ пуҫарӑва ватти те вӗтти те хутшӑнать. Нумай чухне вӗсене пурнӑҫлама укҫа-тенкӗ те кирлӗ мар. Пурте пӗрле кар тӑрса ӗҫлесен ҫеҫ тавралӑх илемлӗ те таса пулӗ. Ҫак шухӑш-тӗллевпе ӗҫлет те республика. Раштав уйӑхӗн 12-мӗшӗнче ҫӗршывӗпех халӑха йышӑнмалли кун пулчӗ. Ҫавна май республикӑра пурӑнакансем ҫӑмӑллӑнах влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансемпе ҫыхӑнма, куҫа-куҫӑн калаҫма пултарчӗҫ. Калӑпӑр, Чӑваш Ен сывлӑх сыхлав министрне Шупашкарта пурӑнакансем Ҫурҫӗр поликлиникинче кашни ирех вӑрӑм черет пулни пирки ӳпкелесе каларӗҫ. Ҫакна тӗрӗслеме Владимир Викторов сыватмӑша хӑй кайса курма шут тытрӗ. Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районӗнче пурӑнакансем сыватмӑша ир-ирех килсе черетре тӑма тивет теҫҫӗ. Хӑш-пӗр чух ҫын йышлӑ пухӑнса кайнипе черет урамранах пуҫланать. Чӑнах та ҫапла-ши сывлӑх сыхлав министрӗ вырӑна ҫитсе курчӗ. Паян халӑх чылай пухӑннӑ пулин те урамра тӑракансем ҫук. Кашниех ҫырӑннӑ тухтӑр патне кӗрет те черет саланса пырать. Учрежденин ҫынсене регистраци тӑвакан уйрӑмӗ ирхи 7 сехетрен ӗҫлеме пуҫлать. Ҫынсем вара улттӑрах пухӑнма тытӑнаҫҫӗ. Унсӑрӑн кирлӗ тухтӑр патне ҫырӑнма пулмасть е черет 3 уйӑхчен кӗтме тивет теҫҫӗ ҫынсем. Сыватмӑш ӗҫченӗ Галина Грязнова палӑртнӑ тӑрӑх кирлӗ тухтӑр патне кунӗпех ҫырӑнма пулать. Ӑна валли ирех килсе тӑмалла мар. Унпа пӗрех специалист патне интернет урлӑ ҫырӑнма е сыватмӑша шӑнкӑравласа тухтӑр патне ҫитсе килесси ҫинчен пӗлтерме май пур. Те хӑшӗ-пӗрисем ҫакна пӗлсех каймаҫҫӗ ҫеҫ. Чӑваш Ен сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Викторов больницӑра тӑрӑшакансемпе калаҫса ҫак ыйтӑвӑн уҫҫи-хуппине тупма тӑрӑшӑпӑр терӗ. Сыватмӑшсенче пулас ача амӑшӗсене пулӑшакан проектсем чылай. Амӑшӗсен шкулӗнче хӗрарӑмсене пепке варта мӗнле аталаннине, ҫуралсан мӗнле пӑхмаллине каласа кӑтартаҫҫӗ. Ҫак проектпа килӗшӳллӗн тӗп хулари пӗрремӗш клиника больницине пулас амӑшӗсем патне Шупашкарти Калинин районӗнчи ЗАГС уйрӑмӗн ӗҫченӗсем килсе ҫитрӗҫ. Калаҫу мӗн ҫинчен пулнине тӗплӗнрех пирӗн корреспондент Дина Кустова каласа парать. ЗАГС уйрӑмне ача ҫуралсан регистрацилеме килмелле. Кайран тӗпренчӗке валли кирлӗ документсене те кунтах тумалла. Ҫакна аса илтерчӗ те Наталья Краснова. Паян ача ҫуратрӑр пулсан уйӑх хушшинче ӑна ят парса кирлӗ хутсене тума пуҫламалла. Ӑна валли мӑшӑрланнине ӗнентерекен хут, ашшӗпе амӑшӗн паспорчӗсем тата ача ҫуралнине пӗлтерекен документ кирлӗ. Унпа пӗрле хӗрарӑмсене Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин 2018-мӗш ҫулта ҫуралнӑ ачасене пама хушнӑ ҫӑмӑллӑхсем ҫинчен каласа кӑтартрӗ ЗАГС ӗҫченӗ. К нам приходят зачастую. Пирӗн пата документсем тума ытларах чухне ача ашшӗсем килеҫҫӗ. Вӗсем патшалӑх пулӑшни кашни ҫемьешӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртаҫҫӗ. Иккӗмӗш ачашӑн амӑш капиталне пани те тата 2018-мӗш ҫулхи кӑрлач уйӑхӗнчен кашни уйӑхра паракан укҫа та пӗрремӗш ачашӑн кашнине хавхалантараҫҫӗ. Ҫакна та палӑртса хӑварар. Пӗрремӗш ачашӑн пулӑшӑва кӑрлач уйӑхӗнче ҫуралнисене ҫеҫ пама пуҫлаҫҫӗ. Ӑна илес тесен ҫемье сахал тупӑшлине ҫирӗплетекен хутсем пулмалла. Кил-йышри кашни ҫын пуҫне вӑтам тупӑш 8 пинрен пӗчӗкрех пулмалла. Иккӗмӗш ачашӑн халӗ 453 пин ытла параҫҫӗ. Раҫҫейри амӑш капиталне парас тапхӑра 2020-мӗш ҫулччен тӑсма палӑртнӑ. Чӑваш Енри административлӑ майпа йӗркене пӑсни ҫинчен калакан саккуна улшӑнусем кӗртеҫҫӗ. Ҫапла майпа шыв объекчӗсенчи йӗркелӗхе ҫирӗплетес ӗҫе вӑйлатма шутлаҫҫӗ. Кун пирки правительство ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Унта Олеся Русакова корреспондент пулчӗ. Ҫуллахи шӑрӑх вӑхӑтра чылайӑшӗ шыв хӗрринче канма, унта ишсе чӑмпӑлтатса кӗлеткене уҫӑлтарма тӑрӑшать. Анчах та кӳлӗ е юхан шыв илӗртмӗш ҫеҫ мар, ҫын сывлӑхӗпе пурнӑҫӗшӗн хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултаракан вырӑн та. Республикӑри граждан оборони тата чрезвычайлӑ лару-тӑру енӗпе ӗҫлекен патшалӑх комитечӗн ертӳҫи Вениамин Петров пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал Чӑваш Енри шыв объекчӗсенче сахал мар пӑтӑрмах пулнӑ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа шыв 37 ҫын пурнӑҫне татнӑ. Административлӑ майпа йӗркене. пӑсни ҫинчен калакан саккун проектне улшӑнусем кӗртни лару-тӑрӑва лайӑхлатма пулӑшӗ терӗ вӑл. Ҫапла майпа малашне ӳсӗрле шыва кӗрекенсенчен, ишме юраман хатӗрсемпе усӑ куракансенчен 1000 тенкӗ штраф шыраса илӗҫ. Шыв транспорчӗпе усӑ курнӑ чухне йӗркене пӑснӑшӑн граждансен 3000, должноҫри ҫынсен 5000, юридици сӑпачӗсен 10,000 тенкӗ кӑларса хумалла пулӗ. Ларура ачаллӑ ҫемьесене пулӑшу парассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене те пӑхса тухрӗҫ. Паянхи кун 11 000 яхӑн ҫемье республикӑри амӑш капиталӗпе усӑ курма пултарать. 4000 ытла ҫемье пулӑшӑва тивӗҫнӗ те ӗнтӗ. Вӗсенчен ытларахӑшӗ 100 000 тенке пурӑнмалли ҫурт-йӗре лайӑхлатма тӑкакланӑ. Ӗҫлев министрӗ Сергей Дмитриев саккун проектне республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хушӑвӗпе хатӗрленине палӑртрӗ. Унпа килӗшӳллӗн республикӑри амӑш капиталне 2021 ҫулхи раштавӑн 31-мӗшӗччен тӑсӗҫ. Раштав уйӑхӗн 12-мӗшӗнче халӑха йышӑнмалли кун Шупашкар администрацийӗнче тӑрӑшакансем те хула ҫыннисене пӑшӑрхантаракан ыйтусене кашнинпе куҫа-куҫӑн тӗл пулса уҫӑмлатма тӑрӑшрӗҫ. Тӗп хула администрацийӗнче ҫынсене йышӑну пӳлӗмӗнче кӑна мар, тухса ҫӳрейменнисене видеоҫыхӑну урлӑ е телефонпа та итлеме хатӗр. Ҫынсене кӑнтӑрла 12 сехетрен пуҫласа каҫхи саккӑрчченех йышӑнчӗҫ. Халӑха ытларах ҫурт-йӗр ҫӗклесси, тавралӑха хӑтлӑрах тӑвасси, автомашина лартса хӑвармалли вырӑнсем сахалли, управляющи компанисен ӗҫӗ-хӗлӗ, авариллӗ ҫуртсенчи ҫынсене хӑтлӑ вырӑна куҫарасси пӑшӑрхантарать. Пӗр ыйтӑвӗсене вырӑнтах татса пама май пулчӗ пулсан, теприсене вара куҫран вӗҫертмелле мар терӗҫ. Виҫҫӗмӗшӗсене тӗплӗн тӗрӗслесе уҫҫи-хуппине тупма шантарчӗҫ. Тӗп хула бюджечӗ кӑҫал еплерех пурнӑҫланса пынине Шупашкар администрацийӗнче пӑхса тухрӗҫ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан хысна тупӑшӗ ҫиччӗ тулли те иккӗ вуннӑмӗш процент ӳснӗ. 2017 ҫулхи 11 уйӑхра Шупашкар бюджечӗн калӑпӑшӗ 8 миллиард та 902 миллион тенкӗ. Хула хыснине пӗлтӗрхипе танлаштарсан 574 миллион та 160 пин тенкӗ ытларах тупӑш килнӗ. Парӑмҫӑ предприятисем ытларах чухне тупӑш налукне тӳлемеҫҫӗ. Вӗсен йышӗнче Промтрактор Промлит, коммуналлӑ технологисем, Чӑваш автотранс компани. Канашлура Шупашкар троллейбус управленийӗн лару-тӑрӑвне те пӑхса тухрӗҫ. Парӑмран тухма компани халӑха турттарнӑшӑн хаксене ӳстерме палӑртать. Ҫавна май троллейбуспа усӑ куракансен транспорт карттипе 14 тенкӗ, вӑл пулмасан 18 тенкӗ кӑларса хумалла пулать. Уйӑхлӑх билет вара 50 тенкӗ хакланать. Шкул ачисемпе студентсем туянакан билета пырса тивмест ку. «Раҫҫей манӑн истори» проект ҫӗршыв президенчӗ Владимир Путин сӗннипе темиҫе ҫул каялла Мускавра йӗркеленнӗ. Ҫӗршыв кун-ҫулӗпе паллаштаракан интерактивлӑ курав халӗ ытти пысӑк хуласене те ҫитнӗ. Пире чи ҫывӑххи Хусан хулинче. Канмалли кунсенче Шупашкарти шкул ачисен пысӑк ушкӑнӗ унта ҫитсе курчӗ. Вӗсемпе пӗрле эпир те ҫула тухрӑмӑр. Иртнине пӗлмесӗр пуласлӑха ҫул хываймӑн тесе ахаль каламан. Куравра патшалӑх аталаннӑ тапхӑрсене йӗрлеме, Раҫҫей ертӳҫисен пурнӑҫӗпе, ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашма пулать. Тутар Республикинче проекта регион историне хушса ҫак тӑрӑхсенче пулса иртнӗ пулӑмсемпе кӑтартса анлӑлатнӑ. Кунта экспонатсем ҫук. Ҫӗнӗ музей комплексӗнче ҫӗнӗ технологисемпе ҫеҫ усӑ кураҫҫӗ. Проекторсем, кинозал, виҫӗ виҫеллӗ кино курмалли хатӗрсем, интерактивлӑ хӑмасем. Ҫӗнӗ хатӗрсем ачасене, студентсене, аслисене те историе тарӑнрах пӗлме май парӗҫ. Кӗнеке вулама юратмансене те илӗртӗҫ. Мӗнле те пулин экспонат интереслентерчӗ пулсан ун патне пымалла та пӗрре пуссан тӗплӗнрех пӗлме май пур. Мана курав тӑрӑх ертсе ҫӳрекен ҫын кӑмӑла кайрӗ. Вӑл питӗ интереслӗ каласа кӑтартрӗ. Ыйтусем ҫуралчӗҫ пулсан тӳрех хурав пама тӑрӑшрӗ. Эпӗ историне питӗ юрататӑп, ҫавӑнпа та ҫакнашкал куравсене ҫӳреме мана килӗшет. Пӗрремӗш Петӗр патша реформисем, тӗрлӗ тапхӑрти вӑрҫӑ саманчӗсем, тытӑҫу вӑхӑчӗсем паян пысӑк экран ҫине тухаҫҫӗ. Салтаксен тумтирне, кӑралне, усӑ курнӑ хӗҫ-пӑшалне ун чухнехи карапсемпе ытти ҫулҫӳрев хатӗрӗсене пӗрре пӳрнепе пуссанах курма пулать. Ман шутпа ҫамрӑксене ҫӗнӗ технологисемпе илӗртмелле. Эпир халь куравсене ҫӳреме юратсах каймастпӑр. Кунта мана ытларах интерактивлӑ кӗнекесем кӑмӑла кайрӗҫ. Вӗсене тума та питӗ йывӑр пулнӑ пуль тетӗп. Раҫҫей манӑн истори куравра пин ҫулхи истори сӑнланнӑ. Ӑна чӑн малтанах ҫитӗнекен ӑрӑва пулни-иртнипе интереслентерес тӗллевпе хатӗрленӗ. Ҫамрӑксем историе ӑса хывсан Раҫҫей пуласлӑхӗ пачах та иккӗлентермест, теҫҫӗ курав йӗркелекенсем. Шупашкарта республикӑри чи пултаруллӑ кадетсем ҫулленхи бала пуҫтарӑнчӗҫ. Ҫар мухтавӗн кунне халалланӑ уява тӗп хулари ача-пӑча пултарулӑх керменӗнче 200 ытла ҫамрӑк патриот килсе ҫитрӗ. Шурӑ. Акӑшсем пек шуса пыракан пикесем, мӑнаҫлӑ та ҫирӗп кӑмӑллӑ каччӑсем. Ҫак ташӑ хусканӑвӗсене вӗсем пуҫламӑш класрах туптама пуҫлаҫҫӗ. Хальхинче бал ташшисен конкурсне патшалӑха императорсем ертсе пынӑ вӑхӑта халалланӑ. Хӗрсен ҫи-пуҫӗ те ҫак саманаран юлмасть. Етӗрнери виҫҫӗмӗш шкул кадечӗсем бал ташшисен конкурсӗнче кашни ҫул ӑсталӑх шайне ӳстереҫҫӗ. Бал ташшисене ташлама эпир авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен хатӗрленнӗ. Вальс вӗренме уроксем хыҫҫӑн юлнӑ. Паллах, ташлама ҫӑмӑл мар. Кадет пулас текенсен йышӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Хальхи вӑхӑтра республикипе 114 класс ӗҫлет. Унта 4000 ача вӗренет. Эппин, ҫӗршыв пуласлӑхӗшӗн пӑшӑрханмалли сӑлтав ҫук. Ку ҫамрӑксем тивӗҫлӗ ҫынсем пуласса шанас килет, палӑртрӗҫ уява килнӗ хӑнасем. Ҫӗрпӳ хулинчи пӗрремӗш вӑтам шкулти ачасемпе аслисен те часах пысӑк уяв пулӗ. Пӗлӳ вучахӗ 200 ҫулхи ҫавра ҫулне ҫӗнӗ вырӑнта палӑртма хатӗрленет. Хальлӗхе пулас шкулта строительсем хуҫаланаҫҫӗ-ха. Вӗсен ӗҫ-пуҫӗпе Мальвина Петрова вырӑна ҫитсе паллашрӗ. Шлагбаумсем уҫӑ, чарӑну вырӑнӗ пушӑ, светофор хальлӗхе ҫутатмасть. Апла пулин те Ҫӗрпӳ хулин кӑнтӑр микрорайонӗнче тума пикеннӗ автодрома кунта пурӑнакансем тахҫанах куҫласа хунӑ. Ҫакнашкалли республикипе те ҫук иккен. Тӗрӗссипе вара ҫак куҫа курӑнакан илӗртмӗш 75 пин те 133 тӑваткал метр ҫӗр ҫинче тумалли пысӑк ӗҫӗн пӗр пӗчӗк пайӗ кӑна-ха. Чӗре айӗнче тӗвӗленнӗ ачи ҫураласса амӑшӗ тӑхӑр уйӑх кӗтсе пурӑнать. Ҫӗрпӳсем те Михаил Силантьев ячӗпе хисепленекен шкулӑн ҫӗнӗ ҫурчӗ хӑпарса ҫитиччен тӑхӑр уйӑх кӗтсе пурӑннӑ. Юсав ӗҫӗсем вӗҫленипе пӗрех. Лайӑх пулсан тепӗр ҫул кунта пине яхӑн ача вӗренме килмелле. Юрлӑ-ҫумӑрлӑ сивӗ ҫанталӑкран тарса виҫӗ хутлӑ ҫӗнӗ шкулта пытанма чӑнах та меллӗ. Пӳлӗмсем пысӑк та ҫутӑ, шӑнса пӑсӑлас хӑрушлӑх ҫук. Хӗрӳ ӗҫ юна вӗрилентерет тейӗн. Школӗ пирки калас пулсан, ҫутӑ, ӑшӑ пулать. Питӗ тӑрӑшса ӗҫлетпӗр пурте. Хам ачана та питӗ ярас килет ҫакӑнта. Строительсем васкаҫҫӗ. Раштавӑн 25-мӗшӗччен мӗнпур ӗҫе пӗтермелле вӗсен. Вӑхӑтпа пӗрлех пуҫлӑхсем те хӑвӑртрах ӗҫлеме хӗтӗртеҫҫӗ. Чӑваш Ен Правительствин Пуҫлӑхӗ Иван Моторин, вӗрентӳ министрӗ Юрий Исаев вырӑнти лару-тӑрӑва тишкерсех тӑраҫҫӗ. В целом. Пӗтӗмӗшле илсен подрядчик тӑрӑшса вӑй хуни курӑнать. Ӗҫ пахалӑхӗ те иккӗлентермест. Ҫапла эпир хаклатпӑр. Тӗрӗсрех хак пама пултарӗҫ кунта вӗренме тата вӗрентме килекенсем паллах. 530 миллиона яхӑн тенкӗлӗх ларнӑ шкула тума подрядчик ака уйӑхӗнче алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Ҫак тӑрӑхрах Хӗвел тата Юмах ятпа ача пахчисем ҫӗкленӗскер яваплӑхран хӑрамасть. Шкул тӑвас тӗллевлисен конкурсӗнче виҫҫӗмӗш хутран кӑна выляса илни пушшех ӗҫлес туртӑм вӑйлӑ пулнине ӗнентерет. Паянхи куна 12 субподрядчик кунта пирӗн патӗнче ӗҫлеҫҫӗ. Ытларах хамӑрӑн ҫынсемпе тӑрӑшатпӑр ӗҫлеме паян. Пӗр енчен пӑртак мухтанас та килет. Хамӑр ял ҫыннисемпе, цивиль ҫыннисемпе ҫакӑн пек ҫурт туса лартнӑшӑн. Паянхи куна ҫирӗн 250 ҫын ӗҫлет. Ҫыннисем паянхи куна вунӑ ҫын паян ытларах, ыран сахалрах килме пултараҫҫӗ. Кашни хӑйӗн ӗҫне пӗлеҫҫӗ подрядчиксем, хӑйсен мӗн чухлӗ ҫынне хушмаллине каласа тӑмалла мар, хӑйсемех пӗлеҫҫӗ. Аслисем ӗҫлеҫҫӗ, кӗҫӗннисем кӗтеҫҫӗ. Пӗрремӗш шкулӑн кивӗ ҫуртне паян 1014 ача ҫӳрет. Вӑл шутра Рынкӑ, Виҫпӳрт, Михайловка салисенчен кӑна 84 ачана икӗ автобуспа турттарса килеҫҫӗ. Ҫӗннинче вара пулма тивӗҫ тӑватӑ параллельлӗ класс иккӗмӗш сменӑна яланлӑхах манма пулӑшӗ. Чӑваш Енри ҫамрӑк профессионалсен ӑмӑртӑвӗн республика тапхӑрӗ пулчӗ. Тӑватӑ кун вӗсем хӑйсен ӑсталӑхне тӗрлӗ ӗҫре кӑтартрӗҫ. Иккӗмӗш ҫул ӗнтӗ унта шкул ачисем те хутшӑнаҫҫӗ. Хими тӗрӗслевӗ иртмелле-и, компьютер сӳтсе пуҫтармалла-и е унпа усӑ курса фрезер станокӗпе ӗҫлемелле-и, хальхи шкул ачисем тем тума та ӑста. Ӑмӑрту пӗтӗмпе ултӑ енӗпе пулчӗ. 80 ытла ача хутшӑнчӗ унта. Вӗсем пурте шкул тапхӑрӗнче мала тухнӑскерсем. Конкурс иртнӗ вӑхӑтра ачасем валли вун-вун ӑсталӑх класӗпе тӗлпулусем йӗркелерӗҫ, тӗрлӗ предприятисен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарчӗҫ. Раҫҫей Президенчӗн сӗнӗвӗпе тӗнче шайӗнче иртекен ӑмӑрту пӗчӗкренех пулас профессипе паллашма пулӑшать. Ҫамрӑк ӑстасемпе Анастасия Алангина паллашрӗ. Ачасем умӗнче пысӑках мар уй лаптӑкӗ. Роботӑн каҫӑ урлӑ иртсе пахча ҫимӗҫе склада илсе ҫитермелле. Ҫын алли кунта тӗкӗнмест. Техникӑна компьютерпа мӗнле хушу ҫырса панӑ, вӑл йӑлтах пурнӑҫлать. Ку ӗҫе 14 ҫултан аслӑраххисем икшерӗн тӑваҫҫӗ. Кӗҫӗннисем те вӗсенчен юлмаҫҫӗ. Вунӑ ҫулхи шӑпӑрлансен промышленноҫ предприятийӗнче пулнӑ аварире ӗҫлеме пултаракан робота хута ямалла. Хӑй тӗллӗн ӗҫлеме пултаракан хатӗрсене чӑн пурнӑҫра та шӑпах ҫын сывлӑхӗшӗн хӑрушӑ ӗҫре е каҫхи сменӑра усӑ кураҫҫӗ. Техникӑра эпир роботсем пуҫтаратпӑр. Программӑсем эпир компьютера ҫыратпӑр. Ку ӗҫ питӗ мана килӗшет. Ӗҫсем эпӗ программист пулатӑп. Ӑмӑртӑва хутшӑнакан ачасенчен чылайӑшӗ ӑсталӑхне робототехника кружокӗсенче туптать. Ҫулсерен республикӑра ҫакнашкал хушма пӗлӳ тата ӗҫ хӑнӑхӑвӗ паракан секцисен шучӗ ӳссе пырать. Арҫын ачасемпе танах хӗрачасем те хапӑл тусах инженери енне туртӑнаҫҫӗ. Ҫак кружокра ачасем, пӗчӗкрех ачасем малтан конструкторсем пуҫтараҫҫӗ. Кӑшт пысӑкрах ачасем ӑмӑрту робототехника ӑмӑртуӗсем патне хатӗрленсе пуҫласа программӑсем ҫырма пуҫлаҫҫӗ. Халь 30 ача ытла ҫӳрет пирӗн шкулта. Юнашар пӳлӗмре те ӗҫ пӗр самантлӑха та чарӑнмасть. Каччӑсем программа ҫыраҫҫӗ. Унтан виҫӗ виҫеллӗ принтерпа тапранма пултаракан пӗчӗк машина макетне пичетлеҫҫӗ. Тупӑшура 10 ача вӑй виҫет. Ӑмӑрту эксперчӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, ку енӗпе ӗҫлекенсем ҫулсеренех пултарулӑхӗпе тӗлӗнтереҫҫӗ. Ҫамрӑксен ӑсталӑх шкулӗнче хими лабораторийӗ те хӗрӳ ӗҫлет. Ачасем чир-чӗртен сипленмелли эмелсен пахалӑхӗпе тытӑмне тӗрӗслеҫҫӗ. Пӗрисем ал ӗҫ тӑвассипе ӑста пулсан, теприсем сцена ҫинче хастар. КВН хаваслисемпе тавҫӑруллисен клубӗн хастарӗсем ҫулталӑкӗпех чи лайӑххисен йышне кӗрессишӗн тупӑшрӗҫ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх КВН вӑййисем раштав уйӑхӗнче вӗҫленеҫҫӗ. Чӑваш Енре ҫулталӑка ятарлӑ лигӑн хӗллехи кубокӗпе пӗтӗмлетрӗҫ. Шупашкарта иртнӗ КВН фестивале Александр Масляков уҫмарӗ пулин те командӑсенчен чылайӑшӗ пысӑк сцена ҫине тухма тивӗҫлӗ пулнине хӑйсен тӗслӗхпе ҫирӗплетсе пачӗҫ. Ӑмӑртӑва Омск, Мускав, Чулхула, Иркутск, Орел, Рязань, Ростов, Ӗпхӳ тата Красноярск хулисенчен пурӗ тӑхӑр ушкӑн хутшӑнчӗ. Пакунлӑ ҫынсем те сцена ҫине тухрӗҫ. Раҫҫейӗн Шалти ӗҫсен министерствин ҫӗкленӳ команди 10 ҫул ӗнтӗ куракансене савӑнтарать. Йӗрке хуралҫисем уява ӗҫ хыҫҫӑн хатӗрленеҫҫӗ. Ӗҫтешӗсем ҫакна хӑнӑхса ҫитнӗ те ӗнтӗ. Хӑш-пӗр номере хатӗрленӗ чухне пулӑшма та хирӗҫ мар. Чи хастаррисем КВН юхӑмӗн вӑрттӑнлӑхӗсемпе кӗҫӗнреххисене те хаваспах паллаштараҫҫӗ. Ҫӗнтерӳ валли кашниех чи лайӑх шӳт хатӗрленӗ. Ташшисене вӗсем хӑйсемех лартаҫҫӗ. Юрӑ сӑмахӗсене те ытларах чухне ушкӑнри ҫынсемех шутласа кӑлараҫҫӗ. Сцена ҫинче вылякан ҫамрӑксем КВНа лекнӗшӗн чунтан савӑнаҫҫӗ. Вӑл пурнӑҫра пулӑшать, вӑхӑтпа пӗлсе усӑ курма хӑнӑхтарать. Кирек епле самантра та ҫитменлӗхсенчен хӑтӑлма пулӑшать теҫҫӗ вӗсем. Шупашкара килнӗ кашни команда хӑйсем чӑнласах та хаваслисемпе тавҫӑруллисен чи ӑста клубӗ пулнине кӑтартса пама тӑрӑшрӗ. КВНра Омск команди мала тухрӗ. Вӗсем тӗп кубока тивӗҫрӗҫ. Ҫак кунсенче Шупашкарти вырӑс драма театрӗ йӗркеленӗренпе 95 ҫул ҫитрӗ. Ӗмӗре яхӑн сцена ҫине вун-вун вырӑс, чӑваш тата урӑх ҫӗршыв драматургӗсен ӗҫӗсем тухаҫҫӗ. Юбилей каҫӗнче театрта спектакль тумӗсен куравне те йӗркелерӗҫ. Артистсене саламлама республикӑри ытти театрти ӗҫтешӗсем те килсе ҫитрӗҫ. Театр 95 ҫула ҫитнине никам та ӗненмест. Чунӗпе вӑл артистсем пекех ҫамрӑк та сӳнме пӗлмен савӑк кӑмӑллӑ. Ҫак вӑхӑтра хӑй ҫуртне те, режиссерӗсемпе илемлӗх ертӳҫисене те пӗрре мар улӑштарнӑ. Анчах тӗп тӗллеве, халӑхӑн пурнӑҫӗпе йӑла-йӗркине пур енлӗ кӑтартас ӗҫе вӑл халӗ те ҫирӗп пурнӑҫлать. Кашни ҫул театр сцени ҫинче тӗрлӗ жанрлӑ пилӗк ҫӗнӗ спектакль ҫуралать. Вӗсене курма ҫулсерен 6000 ҫынран кая мар килет. Кунта тӑрӑшакансене саламланӑ май Чӑваш Республикин культура министрӗ Константин Яковлев театр пултарулӑхне ҫӗршыв тата тӗнче шайӗнчи конкурссенче хакланине палӑртрӗ. 36 ҫул сцена ҫинче вылякан тата спектакльсем лартакан Александр Тырлова Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ ят парса чысларӗ вӑл. Куракансем ӑна «Ревизор», «Орфей и Эвридика», «Синяя синяя речка» пьесӑсенчи сӑнарсем тӑрӑх пӗлеҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ятӗнчен тав хутне вара Чӑваш халӑх артисчӗ Борис Кукин тивӗҫрӗ. Сцена ӑстисене саламлама Чӑваш драма театрӗн артисчӗсем ҫитрӗҫ. Республикӑри чи аслӑ театрсем 90 ҫул ытла туслӑ пурӑнаҫҫӗ. СССР халӑх артисчӗ Валерий Яковлев ӗҫтешӗсене архивра упранса юлнӑ иртнӗ ӗмӗрӗн 30-мӗш-40-мӗш ҫулсенчи афишӑсем парнелерӗ. Пукане театрӗ вара юмах сыпӑкӗпе, Ҫамрӑксен театрӗ телешоу сценкӑпа хӑнасен кӑмӑлне ҫӗклерӗҫ. Савӑнмалли сӑлтав татах та пулӗ. Ҫитес икӗ ҫулта театр сӑн-сӑпатне ҫӗнетме палӑртнӑ. Кунта залри пукансене улӑштарӗҫ, сценӑна та хӑтлӑрах, илемлӗрех тӑвӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Расиль Мухаметов. Шуршӑлти космонавтика музейӗ хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ турӗ. Андриян Николаев летчик-космонавт ячӗпе хисепленекен комплекс 45 ҫул тултарчӗ. Ҫак вӑхӑтра вӑл пысӑках мар шкул музейӗнчен космонавтика ҫитӗнӗвӗсемпе паллаштаракан мухтавлӑ мемориал пулса тӑчӗ. Андриян Николаев Ҫӑлтӑрсен хулинче пурӑнса ӗҫленӗ пулин те тӑван килне чунтан юратнӑ. Ҫавӑнпа та кунта час-часах килсе ҫӳреме тӑрӑшнӑ. Ҫак самантсене сӑнланӑ ӳкерчӗксем тата космонавт хӑй парнеленӗ япаласем музейри чи хаклӑ экспонатсем паллах. 2000-мӗш ҫулта шкулти пӳлӗм тулса кайнипе музее ҫӗнӗ ҫурт панӑ. Паян мемориал комплексне Николаевсен ҫемйи пурӑннӑ ҫурт, космонавтсен аллейи тата музее килекенсем лартса хӑварнӑ йывӑҫсен паркӗ, часавай тата пилӗк залран тӑракан космонавтика музейӗ кӗрет. Совет Союзӗн икӗ хут геройӗн, мухтавлӑ ентешӗмӗрӗн Андриян Николаев космонавтӑн тӑван ҫӗрне пур континент ҫыннисем те килсе курнӑ. Ҫур ӗмӗре яхӑн вӑхӑтра кунта пурӗ 2 миллион ытла хӑнана йышӑннӑ. Ҫав шутра 70 летчик-космонавт та. Музее 45 ҫул тултарнӑ кун та кунта сумлӑ хӑнасем нумай пулчӗҫ. Космонавт юлташӗсем, Андриян Григорьевичӑн ентешӗсем, музей ӗҫченӗсем чӑваш халӑхӗн паттӑр ывӑлне аса илчӗҫ, малаш пирки калаҫрӗҫ. Чӑвашсене ҫутта кӑлараканӗ Иван Яковлевич Яковлев ҫут тӗнчене килнӗренпе ҫитес ҫул 170 ҫул ҫитет. Тӑван халӑха чӑн малтанах ҫырулӑх парнеленӗ Иван Яковлев чӑваш ачисем валли шкулсем уҫнине те паллах чылайӑшӗ пӗлет. Чи пысӑкки Чӗмпӗр хулинче вырнаҫнӑ пулнӑ. Ҫутӗҫ тӑвакансене хатӗрлекен шкулсем Чӑваш Енре те пулнине паянччен сыхланса юлнисем аван ҫирӗплетеҫҫӗ. Аваллӑх авӑрне ҫӑмӑллӑнах кӗртсе ӳкерме пултараканнисенчен пӗринче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Енӗш Нӑрвашри эрешлесе чӗнтерленӗ йывӑҫ ҫурта асӑрхамасӑр иртме йывӑр. Ҫӑра тӗтре шӑналӑкне витерсе пӑхакан пысӑк чӳречесем килен-каяна кӑчӑк туртса илӗртеҫҫӗ тейӗн. 1896 ҫултах никӗсне хывнӑ ҫурт ял халӑхӗн пуҫарулӑхӗпе сыхланса юлнӑ. Ӑна вӗсем куҫ шӑрши пек упраҫҫӗ. Ялти ватӑсем каланӑ тӑрӑх, ватӑ учительсем аса илнӗ тӑрӑх, Иван Яковлевич 12 хутчен килсе кайнӑ Нӑрваш ялне. Мӗн-ха ӑна интереслентернӗ? Ӑна чи малтанах кирлӗ пулнӑ ҫӗр, шкул ҫуртсем тума. Вӑл Чӗмпӗрти шкула вӗренме ачасене суйласа илнӗ. Ҫав вӑхӑтрах учительсен ӗҫне те тӗрӗслесе ҫӳренӗ, хӑй уроксенче пулнӑ. Чӑнах та пулнӑ. Чӑваш ачисене вӗрентекен шкула Иван Яковлев хӑй парнелӗх панӑ авалхи юман сӗтел те ҫакна астӑвать. Учительсем ун умӗнче уроксене хатӗрленнӗ тет. Ҫак юман стиль ҫине пӑхатӑн та унӑн орнаменчӗсем, урисем, касса тунисем. Эп хӑй вӑхӑтӗнче Чӗмпӗрте Ульяновский пулнӑ сӑнаса пӑхнӑччӗ. Чисти ҫакӑн пек сӗтел, анчах та ҫӗлте унта урӑхларах йывӑҫчӗ. Ҫак сӗтелпе пӗрле Иван Яковлевич Яковлев парнеленӗ Нӑрваш шкулне ҫак доскана. Эп мӗн асласах ҫак доска Эп кунта пӗчӗкренпех ӳснӗ, пӗлетӗп питӗ лайӑх. Ҫак этажерка тата ҫак шкаф. Вунтӑххӑрмӗш ҫирӗмӗш ӗмӗрсен сывлӑшне упракан музейре чӑвашсен музыки никӗслевҫине Степан Максимова халалланӑ кӗтес те пур. Енӗш Нӑрваш ачи вӗренӳре те, кӗвӗ-ҫемӗ ӑсталӑхӗнче те ачаранах палӑрнӑ. Сисет. Степан Максимов питӗ пултаруллӑ, ӑслӑ, тӑнлӑ пуҫлӑ тата юрлама, купӑс калама туртӑннине сисет. Ҫавӑнпа та вӑл ӑна вара Сӗрме купӑс. Ага, эпир сире тет, сана тет пулин ун чухне чӗне пӗри Чӗмпӗр шкулне вӗренме учитель пулма тет. Вот ҫак икӗ класлӑ шкула пӗтерен тет. Кунта ултӑ ҫул вӗренме пулнӑ ҫак шкулта. Вара пирӗн пата Чӗмпӗре пыр тесе учитель вӗренме. Ҫакӑн пек ялтан яла тухса ҫӳренӗ май айваннӑн ялкӑшакан хӗлхемсене пуҫтара-пуҫтара Чӗмпӗрте пӗлӳ вучахне ҫунтарса тӑрать те Иван Яковлев. 50 ҫул ытла тытса пынӑ лавӗ ҫинче халӑх культурине амалантарса яракансем. Федор Павлов композитор, Чӑваш театрӗн никӗслевҫи Иаким Максимов-Кошкинский, Трубина Мархви ҫыравҫӑ тата Моисей Спиридонов, Никита Сверчков ӳнерҫӗсем, Алексей Майраслов тата Василий Кузьмин скульпторсем, ҫавӑн пекех Совет Союзӗн халӑх артисчӗ Вера Кузьминична Кузьмина тата нумай-нумай пултаруллӑ ҫын тухнӑ Тӑвай районӗнчи Енӗш Нӑрваш ялӗнчен. Мӗншӗн тетӗр-и? Мӗншӗн тесессӗн ҫак шкулта Иван Яковлевич Яковлев уҫнӑ шкулта вӗреннӗ вӗсем. Ӗмӗре яхӑн ҫакӑн пек ӑстасене туптанӑ шкулта ялӑн историпе асӑну музейне йӗркеленӗ. Ҫавӑнпа та вӑл паянхи кунччен сыхланса юлнӑ та ӗнтӗ. Анчах та вӑхӑт кӑшланине ӑна паян чӑтма йывӑр иккен. Йӗри-тавра пӑхатӑн та кунта сӑрламалла. Отмосткӑсем тӑвас пулать, кунта штукатурка та кирлӗ, кантӑк рамӗсем те ҫӗрнӗ, тимрине те тепӗр хут маштарсан лайӑхчӗ. Мӗншӗн тесен вырӑн-вырӑнпа юхакан вырӑнсем пур, трубисене водосток тетпӗр ӗнтӗ. Ҫакӑн пек пысӑк ӗҫсем туса ирттермелле. Там пур ҫав тери явӑхланса чӑлӑшса кайнӑ, хӳмисем те ҫӗрсе юписем пӗтнӗ. Вырӑнти ҫынсем шутланӑ тӑрӑх, ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама 7 миллион тенкӗ яхӑн укҫа кирлӗ-мӗн. Ҫавӑн чухлӗ чаплӑ чӑваша аслӑ ҫул ҫине кӑларнӑ ҫурт малашне те чысра пуласса шанаҫҫӗ кунта. Тӳре-шара ӗҫ пӳлӗмӗнче тӑрӑшнипе кӑна лӑпланса лармасть, спортра та аван ҫитӗнӳсем тӑвать. Иртнӗ шӑматкун Ҫӗрпӳ районӗнчи Асамат физкультурӑпа спорт комплексӗнче Чӑваш Республикин патшалӑх влаҫ органӗсем, вырӑнти хӑйтытӑмлӑхра вӑй хуракансем 16-мӗш хут иртекен спартакиадӑра ӑмӑртрӗҫ. Канаш, Елчӗк, Шӑмӑршӑ, Сӗнтӗрвӑрри. Спартакиадӑна кашни районпа хуларан чи вӑйлӑ спортсменсем килсе ҫитнӗ. Спорт уявне ирттересси пирӗн республикӑра хӑйне евӗр ырӑ йӑла пулса тӑчӗ. Ӑмӑртӑва республикӑри районпа хуласенчен 59 ушкӑн килсе ҫитнӗ. Ҫулталӑк тӑрӑшшӗпех патшалӑх органӗсенче тӑрӑшакансем спортӑн тӗрлӗ енӗпе тупӑшнӑ. Финалти ӑмӑрту шывра ишессипе уҫӑлчӗ. Ҫакӑн пек ӑмӑртусем ирттерни халӑха, Чӑваш Республикин халӑхне пӗрлештерет, пӗрле ӗҫлесе, хутшӑнса малалла аталанса пыма пулӑшать. Дартс вӑййи 100 ҫул каялла Британи утравӗсенче ҫуралнӑ пулин те пирӗн ҫӗршывра ку спорт тӗсӗ ҫамрӑк шутланать. Ӑна кӑмӑллакансем вара чылайӑн. Эпир ҫак спартакиадӑра питӗ хаваспа хутшӑнатпӑр. Мӗншӗн тесен тӗрлӗ-тӗрлӗ хамӑрӑн паллаканнисемпе тӗл пулса эпир тупӑшатпӑр. Кам кӑҫал лайӑхрах спортпа заниматься тӑвать, кам хӑйне лайӑхрах тытать тесе. Ҫак спорт пире малалла та ӗҫре пулӑшма, тӑрӑшма пулӑшать. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ушкӑнӗ шывра хӑвӑрт ишессипе пӗрремӗш вырӑна тухрӗ. Дартс выляса вара спорт министерствинче вӑй хуракансене ҫитекенни пулмарӗ. Чӑваш Енри ял хуҫалӑх министерстви волейболла выляса пӗрремӗш вырӑн йышӑнчӗ. Наци телерадиокомпанийӗн туслӑ йышӗнче эсир халӗ пӑхакан телекурав тата наци радиовӗпе тӑван радио пулнине паллах эсир пӗлетӗр. Ҫак кунсенче тӑван радиора вӑй хуракан ӗҫтешсем хӑйсен черетлӗ ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Шӑп 4 ҫул каялла 100 тата 300 хумсем ҫинче тӑван чӗлхепе калаҫакан радио ӗҫлесе кайрӗ. Мӗнлерех пурӑнать-ха паян тӑван радио? Хамӑрӑн ӗҫтешсемпе сире Татьяна Раевская корреспондент ҫывӑхрах паллаштарать. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр, сывлӑх сунатпӑр сире хаклӑ радио итлекенӗмӗрсем. Мӗн тери савӑнатпӑр эпир паян сирӗнпе пӗрле пулма пултарнӑшӑн, вӑхӑта савӑк кӑмӑлла ирттерме май пулнӑшӑн. 4 ҫул пӗр хум ҫинче тӑван радио, пирӗн юратнӑ, савнӑ тӑван радио 4 ҫул тултарчӗ. Каннӑ чухне те, ӗҫленӗ чухне те, килте те, ҫул ҫинче те 100 тата 300 хумсем ҫинче янракан тӑван радио хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм парнелет. Ахальтен тӑван тесе ят паман пулин те ӑна. Иртнӗ 4 ҫулта вӑл чӑннипех те республикӑра пурӑнакансемшӗн те, ун тулашӗнче тӗпленнисемшӗн те ҫывӑх юлташ пулса тӑчӗ. Сасӑ режиссерӗсем, продюсерсемпе кӑларӑм ертӳҫисем талӑкра 24 сехет татти-сыпписӗр тӑван сасӑ янратӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Тӑван радио маншӑн мӗн-ха вӑл тесе ыйтсассӑн эп ҫухалса каятӑп. Мӗн-ма тесессӗн вӑл маншӑн чӑннипех те пӗтӗм пурнӑҫ. Эп ҫакӑнта килсессӗн, студие кӗрсе ларсассӑн, микрофон умне кӗрсе ларсассӑн эп пӗтӗмпех манса каятӑп. Хам пурнӑҫра мӗн пулса иртет манӑн. Эп радио итлекенсене хамӑн чунри мӗнпур ӑшӑлӑха, мӗнпур чун юратӑвне вӗсене парнелеме хатӗр. Ҫавӑнпа та вӗсемпе ҫыхӑнӑва тухни, вӗсемпе калаҫни маншӑн вӑл чун уҫҫи пулса тӑрать. Вӑл маншӑн чун апачӗ. Саламсен кӑларӑмӗ каҫхи улах ҫӗнӗрен пуҫарса янӑ ротаци музыка проектне те Ольга Элиме ертсе пырать. Айтӑр юрлари, айтӑр ташлари, урасенче вӑл ларса канари. Паян тӑван радиора 15-е яхӑн ҫын ӗҫлет. Вӗсем вун-вун тӗрлӗ кӑларӑм хатӗрлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кунта кашниех хӑйне килӗшекен чун апачӗ шыраса тупма пултарать. Алена Арсентьевапа Вася Васин тӗслӗхрен чи малтан ӗҫе килеҫҫӗ. Ҫапла вӗсем ирхи шуҫӑмпа вӑранса халӑха вӑратма васкаҫҫӗ. Тӑван радио коллективне нумаях пулмасть кӗнӗ тесе каламалла пулӗ. Ҫулталӑк ҫитсе пырать. Тӳрех мӗнле кунта килтӗм, мана ирхи салам кӑларӑма. пачӗҫ. Ҫавна ӗнтӗ эпӗ халь ҫулталӑк ертсе пыратӑп Вася Васинпа пӗрле. Эпир ирсерен халӑха вӑрататпӑр, пӗрле вӑранатпӑр, илемлӗ юрӑсем итлетпӗр. Унсӑр пуҫне, паллах, пӗр-пӗр ыйтӑва сӳтсе яватпӑр. Радио итлекенсене манӑн тав сӑмахӗ калас килет. Вӗсем пурришӗн, вӗсем пире итленишӗн, вӗсем пур пулсан, апла пулсан пирӗн ӗҫ кӑлӑхах мар, эпир ахаль ӗҫлеместпӗр, эпир вӗсемшӗн ӗҫлетпӗр. Вӗсем те ҫавна туйса, паллах, пире хӑйсем юратни ҫинчен пӗлтереҫҫӗ, пире саламлаҫҫӗ, ҫав тери кӑмӑллӑ. Снежана Тимофеева кунта тӑван радио мӗн чӑмӑртанӑранпа ӗҫлет. Кунсерен вӑл радио итлекенсене ӗҫтешӗсемпе пӗрле ҫӗнӗ хыпарсемпе паллаштарать. 4 ҫул каялла эпир кунта килнӗ. Ун чухне эпир иккӗн виҫҫӗн кӑна тӑр ӗҫлеттӗмӗрччӗ ӗнтӗ. Радио эфира тултарма йывӑртарахчӗ ун чухне. Халӗ пирӗн радио кӑларӑмсем те ытларах. Халӗ каҫхи эфирсем те пур пирӗн, ирхине тухаканнисем те пур. Паллах, саламсем кӑларӑмне пирӗн хапӑлласах йышӑнаҫҫӗ радио итлекенсем. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ пирӗн кашни сехетрех хыпарсем тухса тӑраҫҫӗ эфира. Ҫакӑнпа хамӑр кӑларӑма вӗҫлетпӗр те тепӗр эрнеччен сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.